achut pu kehang abang ke don marlitum. Oh, hala aber di, hala aber he lapu si ason, si ason aling tummet apotsi chiro achut pu kehang lo de don marlitum. Apunpir, ne bang along nangkiro neli neng isam dom an lo jo, apunpir. Hi everyone, welcome back to my YouTube channel, Rubison Karbi Vlogs. Oh, don marlitum, pini a-vlog abang ke Lemra chiro achut alangsun nelitum kelang damji pu lapu. Risomar aso atum pen lasi non nelitum abang dambomlo. Jo bangkethom non nelitum kedamji. Oh, alam abang e neli teda pensi nelitum dampo pulo, anke teda pen abang ke arve jangthu damar hedi don marlitum damlong aja lasi nonsi arve ta keham lang muhet si lasi nonsi nelitum dampo pulo. Oh, lasi nanglitum la neli video jong na nanglitum kelang pen ingsam pulote nangli jirpi jirpo do-an aphan nanglitum pusitame share ik tha lapen nanglitum amat ta subscribe ik tha. Nalo betul lasi a-video le pajeng pidon nang nalo bom. Non abang ke jo nelitum dambomlo lapu. Oh, risomar aso atum pen bangkethom. Labangso alangsun amen nelitum kehang chiro achut pu lasi labangso amen aputhak abang ke malom alangsun along lerok le ilitum chethan milo nang mate neli halaso si neli nangthan pon ikpo. Nang mate nang explain pon ikpo. Lasi non abang ke kedam loklo jo. Arve dak kejang lok abang he tovar pusitame meme pin jo. Tovar tame champik. Jo. Pini nelitum kedamji arleng do, ansitame hedi teda pen abang botor meme det amat. Mate arve abang kejang lo amat. Oh, la-an abang ke dam longle detlo, mate nangdun longle detlo, ihak atum abang ke. Itum kelang thu mate nang kedam si abang bangkethom det jo. Kedam loklo. Hedi shooting nelitum kedampo. Jo, halatum abang neli phrang, neli phrang lo. Oh, neli non dambomlo, dunbomlo. Alam abang hedi don marlitum. Oh, labangso alangsun ke jokta dam abang ave pinlang labangso alangsun along ke hedi lapen chini atum pusitame kom ola. Nelitum ta pini si kecheng silang jo. Dak alangsun along kevang lasi. Leji ma, lele ma ke nanglitum pusitame nanglang dun ik bom on, la nanglitum nangchinidunpo. Jo, jo dambom le don abang ke. Jo, lang the-o. Arve kejang lok ma hedi lang the-o. Angram, damde pina ma hedi don marlitum jo avelo. Avelo, batlo, jo. Ho, batlo ta ho jo latum ta pini tu ang-e vang ham ham lo jo, ang-e vang si vang sip lo. Jo, non nelitum la Birali, la Kangram non nelitum ketet pon nangpo jo, lalo ketet pon nangpo. Ai, polo, polo, jo, polo. Anke, lasi neli nanglitum aphan la-an video nangvan pi kechepaduk nanglitum ta neli video ke nanglang dun ik thor ante don marlitum jo. Oh, finally don marlitum. Nangli chitlo lasi nangtum kadokave ta labangso video ke nanglang dun ik thor non. Lahenlo, neli phi, neli phi. Ha lahenlo. Lasi neli back camera pen nangpaklang pon ikpo, lasi nangtum kadokave ta nanglang dun ik thor non. Oh, ingtuipik an, langmepik don marlitum jo. La jo risomar atum ke lithai lithai lo. Lasi dah. Athak an pali nama. Chiro achut waterfall. Jo, ingtuipik an, langmepik. Jo, don marlitum ingtuipik an. Langmepik, langmepik. Jo, de ba, mohor chini aplo. Jo, aning, aning keparong latum ta. Don marlitum, ingdeng hini. Ako athak ingdeng hini thulang. Jo, langmesen, langmesen. Oi, betul. Woo! Hello. Woo! Woo! Hey! Don marlitum. Kopi apotsi chiro achut pu kehang ma ke? Chiro achut pu kehang abang ke don marlitum. Oh, hala aber di, hala aber he lapu si ason, si ason aling tummet apotsi chiro achut pu kehang lo de don marlitum. Jo. Athak dolang anta. Athak abang dolang anta de. Aber ke si ason lapu chumre ta pon chiro achut pulo dei. Marlitum, apunpir, ne bang along nangkiro neli neng isam dom an lo jo, apunpir. Tumon bang pik ala pen, ala pita lang ni pen jo. Ako athak atulang, deng isi jo. Woo, woo, woo. Yo. O don marli atum, athak am apai lang am senang, athak tiang deng apai. Kalang ni ko monde, first step, lake second step lo mati di. First step lang am senang de, don marli atum. O don marli atum. Nelitum non abang ke first step mate kechengsi angdeng along dolo. Lasi kechengsi angdeng mate first step abang le nelitum lang pon nelitum non abang ke. To ante, nala neli non de. O, lahenlo first step lo. Labang e, kechengsi angdeng don marli atum de yo. La tangtui o. Yo, yo, yo. O. Ha, ber le yo. Lapen ke amo nelitum nangkelang alangsun ke hala henlo. O, don marli atum, dak pen ta alangsun ar ke arjudet lang hon ta. Don marli atum, nelitum pusitame langsun along langthe athe pen. O, non abang hem kedam thulo yo, ichun apre thanglo. Hala langsun atumon ketan ong amat hedi, langsun apunsir. Yo. Lapu, di semar sum ta kosonlo, nanti mending arong arong re. Ai, arong lo. Lang, ai, arong lo, arong lo. Lang mesen ma? Lang mesen. Lato cemantan lo si. Eh, lake pi aphan lonte lake. Oh. Oh, don marli atum. Alangsun abang ke hedi lang kelang mesen. Ingtui ta ingtui oh. Kenangan kedo an sitame. Dam atum ave, nanglang atum ave amat hedi. Oh. Pangthe abang ave, abang ave ingram hip amatsi. Alangsun abang eh. Pu kelang athai komri lo. Yo. Inglong inglong lo hala pun ta. Langsen don marli atum avi hedi. Nelitum. Oh, ko-anlo, ko-anlo te, ko-anlo yong, itum kevang 240 lo me yong. Oh, 240 pen kevang non ko-anlo. Non 451 yo. Pai pho keplengpo. Ansi non nelitum hem dambom la. Lasi don marli atum. Neli nangtum aphan. Oh, kaprek kaprek a video mate a vlog ta neli nangvanpibomji. Oh, lasi neli vlog abang ke ingtonte, lasi nanglitum ta. La neli channel abang nanglitum Karbi Anglong arat do-an aphan neli ahin pen choningrilo. Neli channel abang nang subscribe pidun tha, lapen like, comment abang acting ni igri non, lapen isi lam abang ke nanglitum nangli jirpi jirpo do-an aphan pusitame la neli video lang pen nanglitum share ik tha lalo. Lasi pini a video ke lapu anchot lo. Lasi ilitum puthot a video mate a vlog ta longle chetong pon thik lonang, dome thakme, kurvangthu.